Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kessú kúci loiyóre aiccí. 25 August óite dóri aijjar endilla kúci, aijjar endilla thattha moza e foijjonto video no gorí, aijjar video yián óiye de official or mazé beci thattha moza loiyóre, kúci loiyóre zahér óibo. Ar zedún niki viewer ókkol asó, edún beggúne, beggúnor furutilla de kúcilla buli aijjar video yián. Hás gorí agella cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yar baade zaiyóre añí hás gorí Bangladecór ziín niki hókkani focacon asó, beggúnore añár torfóttu welcome, salam ar dua. Ar zedún niki pablik ókkol hók sinodde, amanotdar, hon manúic hondilla Rohingyar bútore iínore siní farodde, ítarare beggúnore añár torfóttu donnobad, sagotom zanai. Tóile yar baade zaiyóre aijjar video ma solibó de, goto haliya adde foóru, foóru óiye de félla mamela. Bangladecór muhajir kemottu Irani faárottu kessú manúic dóijje, cóntarac, cóntarac, furan cóntarac ókkol. Fuain saite thutthuinnan, ín furan cóntarac ókkol, boóut criminal ókkol. Tóile endilla hodún manúic dóijje Bangladecór APBn fulice. Taráre añár torfóttun beci beci cúkuriya. Etodin baade zibá niki APBn or ehón kempor mazé zibá niki boro diyé, APBn or uore, uoror tokkar murubbi diyé, íbare óite dóri, íbar fúañti ziín niki join asé, iínore dilan de íba Silot. Añí murubbi íbare dekkí, kúci laiggé, murubbi siyarattu asé nur neille. Yar age zibá niki zafóijja accíl, íba to Rohingya koumore ekkuare dóngco gorí, tar gáte miliyan miliyan thiañ ola kutipoti boni giyói. Rohingya koumore ekku mottot dóngco gorí félaiye. Tóile ehón zibá niki fodán aiccé, APBn or, íba macállah, íbar sogóttu mugóttu dua nur bácer. Hók adde na hókore íbaye forók gorí fare de yián. Añár torfóttu dilor bútottu dua, ehón ziín niki APBn fulic muhajir kemor mazé endilla cekinot asé, opereconot asé, tarár beggúnolla. Tóile yar baade zai, Irani faárottu ziín niki manúic dóijje, ín onorá to sóge deikkó. Thiañ foicá, fistol ogaira beggún to onorá deikkó. Éçe bútore zibá niki Jubaijja hoór, íte APBn fulicore dua doóñk di dhákito diya. Yar age ziín niki zafóijjar fúañti dhiuthit accíl ínore. Kiyá? Gúc háile, gúc háile hámaká endilla dhaki faribó né? E tor hoór bára de, bára diyé no né? Ehón no farer. Macállah, macállah. Zendilla niki pawar daháil, endilla pawarore señser. Añí hás gorí ehón ziín niki APBn fulice ze manúic gereftar gorór kemottún, onorár eçe fottí ekzonor riport asé. Kemottú bóli no, geramottú da, geramot ze estániyo ókkole hána der, gór der bára. Ítarare entú da tuwai tuwaiyóre, Rohingyar namor cóntarac ín beggún dóri dóriyóre, onorá kotthín goríyóre sáza diba bóli. Ziín niki onorá kemottún endilla dagi manúic ókkol dóror, ín ekzonor dua honó hálotot sáza sára bair no goríba. Iín zodi tákile Rohingya koumore kiyamot foijjonto Bangladecor kemottún lori no faribó. Onorá ziín niki ar fathi gorér, dhoóñr dhoóñr kriminal ziín asé, íin táigiyói, aññí hás gorí Bangladecór fodán ókkolóre, Bangladecór hókumotór fodán ókkolóre aññí yián hoiyúm, ar Bangladecór estaníyo murubbi, membor, ciyarmen ókkolóre aññí yián hoiyúm, Ruáingar bútore ziín niki dhoóñr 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 hodin kriminal ókkol asé, Sitang óite dóri, Dháha óite dóri, onorá beggúnor e hátgana e hátgana fotó ókkol deikkó, kiliyar gorí onorá dóri dóri di félo, dóri do. Onorá zodi íin zodi basai rakódde zodi óile, ódode abbar kriminalottu kriminal bair óibo. Allar waste honókiya kriminal iín honó gramor mazé táito nodibá. Onoráttu monot asé bála, yiántu hotodin age estaníyo fuain bazar goittó neeli nofaré, estaníyo fuain murá fera zai nofaré, estaníyo fuain kéti holamma zai nofaré. Dóri dóri loizai muktipon dabi goijjé. 10 lak, 5 lak tiañ India dabi gorí di faille eri diyé, di nofaille mari felaiyé. Suzuk faiyó de sular mazé onorá iín kriminal iín beggún dóri di félo. Ar zubaijja ziín niki beçir guccí ar egana guccí ziín asó, íine zodi añár bidiyo fúno, yá keén lage? Pawar hodin Allaye kiyamot foijjonto ekzonoré di noraké noni? Ekzonoré di noraké. Hámaka rit firi aiyé. Tuáñrare yar age hoilam falla, ankorib thaimor mazé Bangladecór mazé tuáñra táibolla zaga nofaibá, gúm zaibolla, fit félaibolla saça nofaibá. Endilla hoilam falla. Áñçibolla rasta nofaibá, endilla hoilam falla. Tóile iín ekkán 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 lagedde tolla aññí tuáñrare hotá yián hoóidde. Tuáñra goródde yián zodi sóiyi óito, honó hálotot endilla noóito. Tuáñra endilla dúkkot nofoittá. Ze zulúm niki goillá, mattú loi loi baijjai baijjai, omá alikin goríba né, ARSA goríba né, ARSAre bad diba né, maiyafuaindóre baijjai baijjai mari félaiye de tuáñra. Hodin forda neci maa boinaindóre hondilla maijjó de, eé? Hondilla gorí zulum gorí maijjó tuáñra Bangladecór kemot. Eé? Yá to ezzon uddá táite nodibó. Yá tuáñrar ziín niki gal mariya, dhoóñr dhoóñr londa buijja ókkol accíl, Nurala Minna, folona, dosona, Kukulinga, Aippa, folona, dosona, ziín niki, mane, Amanulla, iín ziín niki accíl kriminal ókkol, Senaulla, iín ziín niki asé, Senaulla to nila táke de. Ekzon, ekzon, tái no faribá, ekzon. Beggún hone honot táko, iín aññí sini. Bangladecór hókumote zodi tuai no fa, aññí tuaiyum. Onoráre, beggúne, beggúnoré tuai tuaiyóre, gañçiyóre, gañçiyóre, dhailomma mosola de hon diyóre hái fela goríbo. Tuáñra ze zulum niki, tuáñrar beçiaindór hodún cúna zama dóla gorí diyó, tuáñra maincór beçiaindóttu, maincór zermaindóttu hári hári cúna loiyó de. Óine? Alikinoré bad diba né? Alikinoré sát diba né? Alikinoré network dibi né? Eén hoóiyoré, baijjai baijjaiyóre, cúna andi hári loi félaiyó de, maincór gór duar báñgi félaiyó de, maincór thiañ foicá lut gorí félaiyó de. Tuáñrar beçiaindóre tuáñra hodún hodún thiañ diyó, cúna andi zoma gorí diyó. Ehón ki, ehón tuáñrar beçiainde keén goríbo? Tuáñrar beçiainde tuáñralla thiañ hóros goríbo né? Honó hálotot, honó hálotot no goríbo. Tuáñrar beçiaindór boro guccí loi, yá eén cúndor gorí anondo gorí gorí, yá zerfare hondilla ador lagibó fare né tuáñrar beçiaindóre? Tuáñrar óur órittún zerfare hondilla ador lagibó fare né? E futu, íggai. Gom óiye, cóntaras uore cóntaras goillói, íkkai ózi íkkai, eén hoi dhakibó. Kiyólla? Ó tui dola gorí diyódde, cóntaraci gorí, toré inné háram né, hálal né, ítara honó nosiné. Ítara háram hálal toré óre boiccí zodi sintó, mane, toré zerfá noditó, tuáñraré beçiyai noditó. Yá hondilla gorí dhakibó hoór né? E futu, íkka ai, oji íkka ai. Kiyá? Tui hodin sur dhahaiti gorí óre zoma gorí diyódde, yaba besi óre dola gorí diyódde, íinolla bóli. Tui ontú azur óite óite ki gorí felaibó? Iín hái tottá banai felaibó. Beçiyó to tor norakíbo diya. Etolla tuáñra ar zonor zulum gorí óre zin niki dola goijjó, to zulum nogorí óre córiyote, kanune, insaniyote zindila niki asé, índila gorí tuáñra zodi honó fathire zodi fosón nogoródde zodi óile, ó dode kemoma zindila niki manúic asé, índila manúic pablik boniyóre tuáñra táko, tuáñrattú fathi goríbar zorurot no, tuáñra fathi leikká manúic no, fathi siyasot alok, báiyain. Fathi siyasot ze tará niki fathi goijjé, ítara zane. RSO-ttú kessú kessú dhoóñr dhoóñr komandar ókkole fathir kanun kaida zane. RSO-ttú. Eçe ar gún de honó folana guru, dosana guru, koddin honó íin, íin aññí fathi edde nodóri. RSO-ttú hodún hodún komandar íine fathir kanun kaida zane. Mogor índilla kanun kaida zane de índilla komandar RSO ma nái. Ehón kiyólla? Obicap di neli giyói. Beci zulum ottasar goijjé taráre. Ziín niki dhoóñr dhoóñr komandar ókkol hakikot zane, sóiyi sóiyi zan dibolla uththíl. Íine nofari obicap diyóre neli giyói de. Ítara zibonor mazé, RSO-r namor mazé, ítara zindigi nohaçaibó. Tó tuáñra hodún, tuáñrar maye biyaiyé de dó aijjó cúkuro cúkuro añctho din no. Índila fuain zodi óre átiyar uggúa ene honókkan kanun kaida sára, training sára, átiyar uggúa loiyóre, tuáñra zodi sóiyi training olar muúntu gilé, tuáñrare keéngorí fán lage? Ene tuáñra fise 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 añçi zor, en firi sailé mottor, tó tuáñra cetto óiyore no mori no zaibo. Aññí endilla fúinni de, ARSA-r uggúa, dhoóñr uggúa komandaror bútor, ítara hoódde, ó báiyain, añára hoóde, añárar koumor fuain ziín niki añáráre maribólla aiyé, ítarare hoóde añáráttu ek fúço edde maribólla mone nohó. Sóngore hoódde, añára hoóde noó mari. Ítara fise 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 añáráre duñrai duñrai ané né. Añára zudi asíkka engori musuri fire uçíle mottor, ítara dhoore hoóde así mane théng baijjaiyóre mori zaibo. Hoóde mari de noó, en hoiyóre sóngore de. Añára hoóde añárar koumor fuaindóre añára no mari. Endilla dór forailé Mog bagi aiyóre taráre mari de. En hoóde. E ARSA tonzimor komandar ókkolottu hondilla rahámot asé nizor koumolla, ebar báfi só sai. Údi firi saá diya mori zagói de bóle. Tó zodi ossé maille, engori hátiyar zodi fuús loiyóre zodi engori keptani dórile tó óil noil ek, úde dórar mazé fáiyar no goittó hozon zagó honó mori. Kiyá? Allaye zarore rahámot diye, zar hátiyaror dana ma rahámot diye, ducmonor mukabalalla, hámaka e hátiyaror mazé hámaka nariya tobbir Allahu Akbar táibo noni? Ze hátiyaror matár mazé nariya tobbir Allahu Akbar táibo, sóiyi, e hátiyare abas dibo noni? Ali ekin hoiyóre zaibo noni guli íba? Allar ore ekin hoiyóre gulir dana íba zaibo noni? Tó gulir dana íba zaibar fúañti fúañti e boiyare, eçá hottú boiyare, eçá hottú mazzon, eçá hottú mazzon, e cúror mazé zeddúr niki íbar pawar táke, eddúr zaibo de inoma, eto zon zaibo noni? Uggúa dana. Uggúa dana ma 100. Kiyá? Allaye sailé fare. Tó añáráttu gorá foredde Allar ore ekin. Eçé Ruáingga koumor bútore hodin Mog adde Bormar kiní, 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 kiní oró toró télaiye de fuain asé. Hotá no buzó? Tarár maar giyar mazé eriwa. Toi índillattu zíin niki neille, íinottú ítara siyara dekíle yó kuli goráni aiye, fet fule. Ítarar hotá fúnile yó cók lage. Galottú bac uçé de, nafaikkar fuain de. Ítarattú aró giyar fosain, galor mazé lekcó tekcó tái giyói noní. Ítarar maa bafe de íin no fusé. Maye ói mottor íin no fusé. Galor lekcó tekcó íin fusí fela foré. Galottú bac no uçé fán. Gattú bac no uçé fán. Te íin no fusé toó, eddúror mazé goijja ma dhoóñr ói giyói. En hoilé ítarattú e fosa bac íin uçé. Etolla endilla maincór hodin fuain de, endilla maincór olat ókkole social mediat kessú kessú gal mare. Íinor e fosa, fosa ziín asé, fosa íin hodin saf goré de hodin dabai asé, mani, Sprite nan, íba zudi engori ekkána gori mari dile, e fosa íin mozi zagói, ar bac no uçé. Endilla dabai kiniyóre raká foribó añárattún, e fosa koum íinoré, mani kessú mozat dibolla. Onora dua goró, incállah, duk faite faite cúk fa dua. Ekkána duk faidde eri anoile, incállah taala Allaye añáráre óito fare e duk diyóre entán ibár mazé añára zudi, entán ibár las, entán ibár mazé zudi añára zudi fac ói no fari, incállah añára ar ói no faijjum. Zudi ibár mazé zudi fac ói faijjí de zudi óile, Allaye añáráre kamiyabi loi giyé. Añí yián buzí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yián Allah beci beci cúkuriya. Ar muntú noya noya bidiyo ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gori rakíba.